ini Karbook jenta tuisa amchaini porosmoni kamiwo Suresh Kumar Jomatiani nokhlawo nokla panda kaijakha o nokla panda khlaimani logi o noklani nokphang Suresh Kumar Jomatia tini Tripura Motha Yakarwi bini nukhung khungcha tei logiwo nukhung khungni no tubuwi tini IPFT wo Bana Romkha nukhung khungthamni khorokchinei voter borokno lamsogi naharka Karbook division party IPFT president Bogirot Riangtei Karbook BHC vice chairman tei youth IPFT central vice president borongmunang Pranot Tripura logiwo kobangma bodolni tangphangrok IPFT long Bino pati na Yakarwi phanar no sina IPFT no lamsogo Bino pati Yakarwi phanar sina IPFT lamsogo IPFT long IPFT Hambai tini belai keno sung tong mani no hinmangkha tam ningke chini o Karbook division bisingo o jenta teisa bisi omongkha agini chini IPFT Karbook division oron hoiteno sengjang mane haisi tini oroni dujon IPFT Karbook division president usai thanga haisi onek din pore singo jagao tini meeting khanyan sujung mangkha chini yong Suresh Kumar Jomatiani bisingtei bobo kaisagi chini IPFT ni MCC leader tongmani advisor bo kesaro chini Tripura Motha joining khairikha somoyo bo buji phiri haino hai nijini nukhungo bo kifil phaimani yongnang bereke hambai marwo tamnike borok chini IPFT o senior leader jungno pojonto boro agi lead ritubunai tini bonyo party thangmo pore phono tabo haino hai buji phiri bo sumai baksa phaika bini logi botai 2 family ti pheka bini family soke 3 family sing 12 voter mangkha tini katal khai haino hai borok singbai IPFT o joining runane bagai hambai jodon hambai ang ayo prothom IPFT wo khlaimani IPFT apro 2000 বছর সন 9 ni seka nangkana khusungmoto apro long mas khlai IPFT sanai sini janta ni beshirbag thuya sa ke sara Karbook motamoti Karbook andar sing gurijak thuk hama thuya sa hama saya boha ke sing borok songotong khlai IPFT ni poila first khlaibani CPM ni porewo যতনে IPFT আপro মোটামুটি সারা ত্রিপুরা সবচেয়ে IPFT কম আপro পপুলেশন থংজা বনি পরে কেনে সং IPFT খাইনে মিনিস্টার বসালাইকা এমএলএ সালাইকা মিনিস্টার সালাইকা কাহাম যতনে কাহাম কেনে পার্টি খাইজা এর বিসিঙ্গো 2000 বছর সিগাম মথা ফাইবনি 21 দেখো 2021 থেকে মথানি বুয়াগ্রা kaisa amslik party bonang supreme ke tei khaila mone purai na hoinai ba IPFT ni motamuti IPFT ni minister pointo rok thangbai jak angoro IPFT ni motha thangmani actually Karbook sobche bini purai sang thang ang IPFT tong bor parago elakao ang masa stok song tuse IPFT ha proto thangbai na ke ba ang bhaine cholayo Motha soni kaisa program jonosabha le sawat apro motro khaijak jogdishtra rajeshwatra tungbai bor koekjon khaijak apro thanga ang bhaine saijing ba dol bol krikha thanglai ni hilai party bai krikha ke apran yak susai ta Motha wa kebani porekang boroni karjokolap nuka boron party ni adarso nitigoto nuka ani botang sajalia haile ma ini tak vice president ini ani Phayong sonok kongni babai jogajog khlayang ujaga ang pungya tesang IPFT nang kifil phafi IPFT Bana romai nang jatini samutang sini Tripura land maya sak thari samutang hilai haipila hambai